Petrol bharaya na? Bharaya. Confidence? Confident. Ekdom 100% sure na? Ha, 100% sure. Okay. Hello, sir. Hello. Okay. Hi, Arvin. Hi, hi. Bro. Like करेगा ना Maoring का साथ। मैं YTC collaborate with whom? Maoring. Maoring. This is called road mukbang. We are eating in road. That's why road mukbang. Kacha road bang. Mukbang. So no one is here to click photo, so we are selfie. Selfie click. Selfie video click na. हाया, थक गया रे। कैमरा में भी, वीडियो में भी मेरा आवाज। आवाज? हाँ, आएगा। किसका आवाज आएगा मेरा? से गाने वाला। Hangchang gu da, Tumjang. Arindam rang a Tumjang lei ko. Arindam vlog tu pe, welcome back to my channel. We are going to Tumjang. Oi, Arindam, Tumjang lei be, Tumjang lei. Pau ya da ko la. Ne chule chi ai. Nang kau zeng cheri ko, Tumjang. Hello, welcome back to YTC. Nene. Yes. Yes, today I'm very happy and glad to hear in his YouTube. You are here in Tumjang, not in YouTube. Maoring. Hi. How do you feel coming up to this Tumjang peak? I feel only tired. Only tired, not exhausted. I wonder about the view. Okay. And that's all. How it's this environment coming up to this Tumjang peak? Oh, it's very romantic environment. Okay. The wind is very fresh and cool. And yeah, the room is, but the tree is not available in this area. But looking up to the view, this and that, this and that. That's all. Okay. Then what is inside your bag? Oh, inside my bag, chips, that's all. Chips? Only chips? Yes. That's for breakfast or lunch? Breakfast. Oh, refreshment, na? Yes. Okay. Mo. Dai ba ran na to tum ta me ra ken. Cho, oi. Nzei mari mang kiana, yan nzei chu dem na. Ha? Te tu kam ma ka lu kia tu. No, na sam na ke. One, two, three. Sere ga, zo William nang ruan chalo ke. One, two, three. Akan rung kumo. Ngkia kalo chu ko. China pe. Som te lo pe China pe ti ta ko. Ngoi di le, ngoi di le, ani ram pi le kul du chura du ma ka se, mi ram ma ka. Ko a. Ko chi mo. Kle ching bang mi sai da, mak kle ching ma ma le. Kle ching da. Kle ching o. Dada. Ha? Tua hangchang mak ria bang lo ma. Wow, finally, he climbed this mountain. Dai su tu post ka sa ta ding. Finally, पहुंच चुका है। See, they're faster than me, so they took rest now. Hi, just wave to the camera. Nice. Welcome to my vlog. Nice. This is not your vlog, my vlog. Hiya. Feeling tired. Coming. Yes. Couples everywhere. Couples everywhere. Wow. Congrats. Anyone and one more. Cake, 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 लो। उधर में खाओ। Even the goat also having to eat. Everyone is eating happening, mukbang happening na. You can have this. Mar happening. Here, Dimasa happening na. Yes. Kamchika na. Ngai tu mo. Eh. Thing for diet also. Teu chi rap ze luinya da sam na lei di klo ni. Amre triong. Na rang na se. Pai pun ta na. Nai bam goi gine tei lang dan lui ze pun ta se. Moreng, ngkuak se, nang chau tak tu ka o. किसका खाना से खाएगा तू? मेरा से? लेकिन बैग तो भूखा नहीं तू एक बार। Thank you, thank you, any, thank you, any. Lace ma first time te. Nde rasam bo. Thank you. YouTube में देख लेना, हाँ। वीडियो भी, फोटो भी। Bang ba di ko la, mera me bang ba di la na kap di da sui. Covering the mountain. Ba, ba, mo ta de. Bye bye, Tumjang. Ta, ko lem ko zo ko moreng. Tumjang hang chang lu, zang ka ta dai da. Bye bye, Tumjang. Thank you, Tumjang Peak, for giving us such a wonderful environment. We enjoy a lot here. We have taken so many picture, group picture, and I collaborate with this Mahoring. Today, he's my cameraman. Taking cameraman and taking videographer, photographer. He's very kind to me. So we enjoy a lot. Thank you, Mahoring. Bye bye. See you on Monday. We plan to come this Tumjang Peak, and we started our journey at around 7 a.m. and we reached Tumjang Peak at 12, and now whatever we have planned to do, all is done, and now we are returning back to our home. So bye bye, Tumjang. Ya la si da. Nang an zang si chang ko. Always, me two are always in line. That's why he is always in my background boy. So background boy, background, background boy and camera boy in background side. Na. So now after coming to the Tumjang, I have kotele ja katei du. क्या गाना गा रहे हैं माहौरिंग? हाँ? क्या अभी वापस जा रहा है क्या? ए, गिरेगा तू, देखो। संभाल के, संभाल के। होगा, होगा, तो हम दूसरा गाना सुन। गाना गा, गाना गा। अभी Coming back to Kalachan. ये हम लोग का प्रिंसिपल मैम और हम लोग का सर है ये तो। Going back to Kalachan. Kalachand, are you ready? We are coming back to Kalachand. Wow. जरूर फोटो लेगा। Tumjang Bridge. Bamboo Bridge made by Tumjang. Acha. Bang amara. Hai. I'm ko su ko kua. Kua mountain soi da. Pahar. Ala. Hindi na ma pahar. Ui, hill gumba, mountain gumba chu mau. Ara mountain da la. देखो तो, इतना मजा पहाड़ भी। Hei Rose nang chu ringting hang tew ra, nung ’nsam leu du wangchang la gu lei, sam rang wang ze. Pa i bang da, ngui sam pe bi ni. अभी फिर पहुंच गया पिले को। तुमजांग पीक से हम लोग 3 और 2 में हम लोग शुरू हुआ था हम लोग का जर्नी। तो वापस आते आते अभी हम लोग कितना बज रहा है? 4:15 मिनट्स हो गया। तो शायद हम लोग 1 hour and, 2 hours and 15 minutes हम लोग लिया है वहाँ से वापस आने के लिए। हम लोग इतना टाइम लिया कि हम लोग कितना लोंगकर से दिया और लोंगकर से आया, इसलिए हम लोग पूरा टाइम में हम पहुँच पाया नहीं। और कोई कोई दोस्त लोग है और हम लोग का टीचर मैम लोग है, और हम लोग का पीछे में रह गया, क्योंकि वो लोग लड़की है और महिला है बोल के लोग आने में थोड़ा मुश्किल हो गया, तो हम लोग का नीचे में रह गया लोग, पीछे में। ये है पिलेकुल और ये है हम लोग का इंस्टीट्यूट का बस। आज का जो हम लोग का घर से, माईबांग से, माहौर से हम लोग को ये एक बस से हम लोग को लेके आया था। हम लोग का स्टूडेंट मैक्स शायद 76% आया है। तो यहाँ में है मार्टिन, सिर्फ मेरीगोल्ड का होता है क्लास में भी। तो ये है हम लोग का आज का गाड़ी, इस बस से मैं आया था और ये एक बस है। ये बासाबारी से पिलेकुल तक हम लोग को पहुंचाया और ये माईबांग से ये पिलेकुल पहुंचाया हम लोग को। Go, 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 go. ये लड़का।